Nyob zoo, daim video no yog daim video tauj mus rau daim video es kuv tham me ntsis txog thaum kuv lwm nyob rau hauv lub tuam txhab tso nyiaj es tub sab tuaj nyiag nyiaj los yog hais tias tub sab tuaj poob kuv na yom. Kuv tsis nco qab ntxiv qhov story rau hauv thiab na, ces kuv rov qab coj los ntxiv rau daim video na. Twb yog rau xyoo tom qab thaum kuv ua hauj lwm nyob rau ntawm lub thaj na qhas no na, ces kuv thiaj nyaib mus rau lwm lub office kom los ze kuv lub tsev na yom. Ces kuv niaj hnub pab ib tug ntxhais los yog hais tias ib tug pog laus nws ua hauj lwm rau ib lub lag luam loj loj nyob rau hauv Fresno los yog lub lag luam es txais cov neeg ua teb cov zaub coj los muag rau tom cov taj laj khw loj loj los yog hais tias coj mus muag rau tom cov leeb noj mov na. Ces muaj hnub tus pog laus ntawd nws nqa ib daim tshev ib leeb cuaj tuaj tso nyiaj rau hauv lawv lub bank account na yom. Ces thaum kuv pab nws ces kuv twb muab credit rau lawv lub account, kuv twb muab daim tshev no coj mus luam rau lawv lub account hais tias daim tshev no yog lawv li na yom. Ces kuv twb muab nws daim receipt los yog tias nws phau ntawv receipt na, kuv twb muab ntaus thwj hais tias hnub no nws tuaj tso ib leeb cuaj nrog kuv no na. Ces kuv twb sign nws daim receipt tag. Ces thaum peb lub lag luam yuav kaw na, ces kuv twb nco ntsoov muab daim tshev ib leeb cuaj no ntim lub hnab daj daj es muab xa mus rau tom lub processing center na, kom lub processing center na nws mus muab cov nyiaj ntawm tus tswv sau daim tshev na lawv lub bank account rau peb tus customer na yom. Ces kuv twb ua li ntawd tag lawm, tab sis mas twb yog li ob mas thiv tom qab no na, ces tus pog laus no nws rov qab tuaj ces nws hais rau kuv hais tias, koj puas nco qab ob mas thiv dhau los es kuv tuaj tso ib daim tshev nrog koj yog ib leeb cuaj no? Kuv tias yam kuv nco qab mas, vim tias kuv twb muab ntaus thwj rau koj thiab koj phau receipt book twb pom kuv lub npe nyob hauv no hais tias kuv yog tus tso koj qhov nyiaj rau hauv koj lub account na, ces kuv yeej tso ntsoov mas no. Ces nws tias twb tau ob mas thiv na yom, lawv yeej tsis tau tau qhov credit ntawd li no. Ces kuv tias o los, ces cia kuv mam xauj nws lub bank account seb yog mus li cas lawm na. Vim tias thaum ntawd mas kuv yog ib tug supervisor los ces kuv muaj cai ib nyuag mus saib los yog mus research me ntsis txog lawv cov bank account seb muaj dab tsi mus li cas na puas yog. Ces kuv saib ces kuv yeej pom hais tias lawv yeej tsis tau tau credit rau lawv lub bank account li na. Ces kuv hais rau tus pog laus no tias kuv tsis paub yog mus li cas tab sis yam nej yeej tsis tau tau credit li tiag no na. Ces kuv thiaj tso ib qho investigation na yom, hais tias kom seb yog mus li cas na es kom lawv pab saib tom qhov processing center no. Ces tag kis ces tus pog laus tuaj hais rau kuv, ces tus pog laus hais rau kuv hais tias kav liam, tsis txhob ua qhov research lawm. Tus pog laus nws twb nrog nws tus tswv ntawm lub lag luam tham tag na yom, ces tus tswv ntawm lub lag luam lawv twb hu mus rau lub company es tiv lawv qhov nyiaj no na, kom lub company no rov qab luam ib daim tshev tshiab rau lawv xwb no na. Ces tus pog laus rov qab nqa daim tshev ib leeb cuaj es lwm daim, daim tshiab los ntawm lub lag luam lawv sau tuaj rau lub lag luam ntawd na yom. Ces nws rov qab tuaj ces kuv thiaj rov qab muab nws daim tshev rov qab deposit rau hauv nws lub account na. Ces nws twb hais rau kuv tias kom kuv cia muab qhov investigation no kav liam xwb ces muab drop na, muab tso pov tseg na. Ces kuv thiaj rov qab ntaus rau hauv lub computer tias kav liam kom lawv txhob tshawb lawm vim tias peb tus customer no nws twb mus hais rau lub lag luam tod kom lawv sau ib daim tshev tshiab rau nws na yom. Ces qhov no ces tas li ntawd lawm vim tias tus pog laus thiab lub lag luam no mas lawv yeej ua hais nyiaj no ntau tab sis lawv tsis xav ua nyuab nyuab na, ces lawv cia hu kiag cov neeg tiv lawv nyiaj kom sau daim tshiab xwb ces lawv ua lawv heej ces qhov no mus yooj yooj yim. Tab sis ib qho ua rau kuv me siab mas vim tias tseem tsim qhov teeb meem no thiab na puas yog? Ces thaum tsim qhov teeb meem no ces ua rau kuv cov nais lawv rov qab haj yam xav li cas rau kuv hais tias tej zaum yog kuv nyiag lauj los li cas na na. Rau qhov daim tshev yog ib leeb cuaj lawm na, ces thaum ntawd ces kuv yeej ntshai ho kuv yeej txhawj, kuv thiaj tias ua cas rov qab yog ua hais txhua zaus mas rov qab kuv pheej mag ntsib cov teeb meem no xwb na, cov teeb meem kuv twb tsis paub dab tsi na. Tom nco kuv pheej luag tej tsim luag tom qab los ua hais kuv tsis paub cas pheej poob los lo rau kuv xwb na puas yog? Txhua txhua zaus na kuv twb xav tias twb nrhau tag lawm na es kuv tsis xav kom luag tej xav hais tias kuv yog ib tug neeg tub sab los yog ib tug neeg ntshai ntshai nyiaj li ntawd na. Ces pheej muaj qhov ntawd nyob rau yus lub npe tas li na, ces ua rau yus ua dab tsi los yus ua dab tsi tsis kaj siab li na puas yog? Ces twb zoo tias tus customer ntawm lub lag luam na lawv tsis muab ua loj loj na es kom cov neeg nyob ntawm kuv qhov chaw hauj lwm lawv xav li cas thiab os. Ces ua hais lawv deal ntawm lawv tus kheej xwb na ces lawv cia mus nrog kiag lub lag luam tod tham ces lawv cia tias luam ib daim tsheb tshiab rau peb xwb vim tias nej twb pom hais tias nej daim tsheb qub na peb yeej tsis tau tau credit thiab nej qhov nyiaj yeej tsis tau rho hauv nej lub bank account li, tej zaum daim tsheb no cia ploj xwb na ces luam daim tshiab xwb ces lawv cia ua yooj yooj yim xwb. Ces dhau qhov ntawd ces kuv ua hais tom qab xyoo no ces kuv thiaj txiav txim siab tawm kiag ntawm lub tha na kha no na. Ces kuv thiaj mus ua hauj lwm rau lwm lub tha na kha os, lwm lub npe tshiab kiag. Ces kuv mus ua hauj lwm tau li ob xyoos na, ob xyoos ces kuv ua hais kuv ua hauj lwm ntev ntev rau hauv tha na kha ces lawv lub tha na kha no lawv nyiam kuv thiab na yom, ces lawv muab kuv nce mus ua ib tug supervisor lawm. Ces thaum kuv ua supervisor ces kuv phij pab kuv cov employee pauv nyiaj na. Ces muaj ib hnub ces muaj ib tug customer nws nyuam qhuav tuaj ua hauj lwm rau nws tus nais na, ces lawv lub lag luam yog ua hais lawv xob tsev rau neeg nyob na, vim yog ces cov neeg no mas txhua txhua lub hli mas lawv yuav tsum them nqi tsev rau tus tswv na, vim yog ces tus txiv neej no nws ua hauj lwm rau tus tswv es xob cov tsev no rau cov neeg no nyob na. Ces nws nqa ib co tsev no ntau tuaj ntawd yog nws thawj thawj zaug tuaj tso nyiaj xwb os, ces nws nqa ib co tsev no ntau tuaj ces nws tsis tau paub hais tias nws txoj hauj lwm no nws yuav ua li cas thiab na. Ces thaum nws nqa cov tsev tuaj ces nws tsis muab cov tsev coj mus sau zoo zoo rau nws daim deposit slip, ces nws nqa tuaj ces nws cia cev rau kuv xwb na es kom kuv ua txhua yam rau nws, ces kuv muab nws cov tsev coj mus sau rau daim deposit slip tag. Ces kuv hais rau nws tias tag nrho nws cov tsev muaj li no, muaj npaum li no daim no na, es nws puas ua hais puas agree hais tias yeej muaj li no, tus lej yog li no thiab muaj npaum li no daim tsev no, ces nws hais tias yog no, nws hais tias yog no ces kuv tias yog tias koj yog hais tias yog no ces koj agree nrog kuv ces koj kos koj lub npe rau daim deposit slip na, initial es sau koj lub npe ob tug niam ntawv rau daim deposit slip hais tias koj yeej agree hais tias cov nyiaj no, cov tsev no muaj npaum li no daim thiab tag nrho yog tus nqi yog li cas no na. Ces thaum nws kos npe tag ces kuv muab nws daim deposit thiab muab cov tsev coj mus credit nws lub account tag na ces tag kis no na ces nws tuaj txog ces nws tuaj ces nws nrog kuv tham no na ces kuv tias o koj nrog kuv tham koj hais tsis no ces nws cia muab kuv cem na, nws cem kuv hais tias kuv nyiag nws cov nyiaj lawm, kuv paub hais tias no yog nws thawj zaug tuaj tso nyiaj ntawm nws txoj hauj lwm xwb na es kuv nyiag lawv ib daim tsev lawm na. Nws muab kuv cem mas thaum nws cem kuv mas nws tsis cem hauv office os, nws hu kuv cov ntxhais ua hauj lwm lawv hu kuv los na ces kuv tsis hais tias rub nws mus hauv office, kuv tseem tab tom los ces kuv tias o koj tuaj los no xwb na ces nws cia muab kuv cem, neeg coob li coob tuaj pauv nyiaj xwb na ces nws cem kuv ces kuv cia hais rau nws tias los wb mus hauv office kuv mam saib seb yog tim li cas na, puas yog mus li cas lawm, koj hais tias koj daim tsev ploj lawm no puas yog no ces nws tias ploj mas koj nyiag kuv daim tsev na, koj paub tias zaum no mas kuv tus nais yuav muab kuv hlawv xwb na. Kuv cov tsev na muaj npaum li no daim na es koj hais tias thaum kuv kos npe rau qhov deposit slip na es muaj 13 daim no, tab sis tiag tiag mas muaj 14 daim na es cov tsev tus number total mas yog li no, tab sis koj hais tias yog li no no ces kuv tias koj puas nco qab nag hmo es thaum es koj tuaj tso nyiaj nrog kuv na, es koj thiab kuv wb twb agree hais tias cov tsev yog muaj npaum li no daim thiab tus lej tag nrho yog li no, es koj thiab kuv wb twb ntsia kiag ib daim tsev zuj zus na, koj yeej pom tias kuv suav koj cov tsev peb zaug lawm os, thiab kuv coj los ntaus lub calculator peb zaug lawm no, kuv ua peb zaug, kuv ua dab tsi kuv yeej ua peb zaug na, rau qhov kuv ua kom kuv ntshai yam kuv ua yuam kev no yog ces kuv yeej ua peb zaug peb zaug tas li na. Ces kuv twb hais kom koj initial tib si ces koj twb agree nrog kuv ne, es koj tias yog no ces wb thiaj muab tso rau hauv koj lub account lawm no ces nws tias txawm li cas yog kuv nyiag lawm xwb kom kuv tsis them nws daim tsev no vim tias nws ntshai cas nws tus nais muab nws hlawv no na ces nws cem cem kuv na ces kuv hais rau nws tias Nws yeej cem kuv hnyav heev li os, ces kuv twb tsis xav pab nws na, ces kuv hais kuv tus nais, kuv tus manager na, hais tias tus customer no nws tsis txaus siab na, nws hais tias kuv nyiag nws cov nyiaj, kuv nyiag nws cov tshev los na, ces ua rau kuv tsis xav pab nws vim tias nws twb iab liam kuv na, ces kuv tsis xav pab nws, cia lwm tus neeg los pab nws zoo dua no na, ces kuv tus nais, kuv tus manager twb tsis xav pab nws na, ces kuv tus manager cia hais tias, no, koj tsij mus deal qhov teeb meem ha, koj twb yog supervisor, koj mus deal qhov teeb meem, koj yog tus ua qhov deposit na, ces koj yuav tsum ua qhov research na, hais tias nws cov nyiaj mus twg lawm na, nws daim tshev mus twg lawm no, ces kuv thiaj rov qab los hais rau tus customer tias nag hmo mas nws twb nrhau tag lawm na, ces koj cov tshev koj muab rau kuv na yog kuv twb muab xa mus pov tau processing tag lawm ces qhov kuv pab tau koj ces kuv mam ua ib qho research na yog, kuv mam ua ib qho research mus kom lawv place ib qho investigation rau koj qhov deposit slip es kom lawv rov qab mus tshawb na hais tias koj pob deposit slip no no muaj tsawg daim tshev tiag tiag na. No ces nws tias ok, es yog hais tias tsis muaj na, kuv tias yog tsis muaj ces yeej tsis muaj, koj, rau qhov wb hais tias muaj 13 daim tiam sis koj tias tiag tiag muaj 14 daim na, es yog tias thaum lawv mus tshawb seb nws puas muaj 14 daim, tiam sis yog tias yog 13 daim xwb ces kuv tsis pom qab muab nyiaj qhov twg los rau koj no vim tias kuv tsuas muab tau credit li qhov muaj nyob ntawd rau koj xwb na puas yog. Ces nws tias txawm li cas kuv yuav tsum los pab kom tau nws na, ces kuv tias ok, ces kuv ua qhov investigation no tag, kuv place qhov investigation no rau hauv lub computer kom lawv research na, ces kuv mam tim tauj koj no na. Ces nws tias ua li mas no ces nws mus ces twb yog li tsaus ntuj na, twb yuav tsaus, peb lub tha na qha twb yuav kaw na, ces suav li 15 nas this xwb ces lub tha na qha kaw na, ces nws tuaj txog na ces nws yuav tau ib tsob paj loj loj tuaj na. Ces nws tuaj txog ces nws yeej hais rau tus nai kiag ncaj qha hais tias nws yuav nrog kuv tham no na, ces tus nai hu kuv los na yom, ces nws los hais rau kuv tias nws thov txim, nws ua txhaum, nws muab kuv ua hais cem sab dhau, cem sab dhau, thaum nws cem kuv nws tsis yog cem kuv hauv office na, nws muab kuv cem kiag in front of tag nrho cov neeg tuaj pauv nyiaj na puas yog, ces ua rau kuv ua hais nws txaj muag, nws txaj muag rau nws tus kheej thiab nws yeej ua kuv txaj muag rau cov neeg tuaj pauv nyiaj es nws tsis pom qab yuav ua li cas, yog tim nws tsis yog tim kuv, nws rov qab los saib nws cov ntaub ntawv na, vim tias yog nws txoj hauj lwm thawj thawj zaug xwb thiab no ces nws tsis sau paub ua thiab ces nws mam rov qab los research tom nws lub office ib zaug thiab na. Thaum nws los research ces nws mam pom hais tias tiag tiag nws cov tshev yeej muaj 13 daim xwb, kuv yeej ntaus thwj thwj rau nws lawm, yeej npaum li no xwb, tsis muaj li qhov nws hais, qhov tos nws xav hais tias nws muaj 14 daim tshev los twb yog vim tias nws muab sau ib daim tshev ua ob zaug lawm na, ces nws thiaj xav hais tias nws muaj 14 daim yog tim nws no na. Ces nws tuaj apologize rau kuv na yom. Ces qhov ntawd ces tag li ntawd os. Ces twb yog ib xyoos tom qab ntawd thiab na, ces kuv tab tom mus kuv qhov break los na, ces kuv los pab kuv cov ntxhais pauv nyiaj na yom, rau qhov kuv yuav xa lawv mus noj lawv qhov lunch na. Ces kuv los pab lawv pauv nyiaj ces ib tug business, ib tug lag luam customer na, kuv tsis paub nws ua lag luam dab tsi vim tias no yog thawj thawj zaug kuv pab nws xwb na. Ces kuv ua nws qhov deposit rau nws na, ces thaum kuv ua nws qhov deposit ces nyob rau nws daim deposit slip mas nws sau hais tias nws muaj 6,000 tawm nyob hauv na puas yog. Ces thaum kuv coj nws cov tshev ntau ntau, nws ob peb daim tshev nws coj los muab sib ntxiv na, ces tag nrho cov tshev no yog 5,000 tawm xwb na. Ces kuv hais rau nws tias, kuv twb muab credit rau nws os, kuv twb deposit rau nws, ces kuv tias, o, koj daim deposit nyob ntawm no, koj daim receipt nyob ntawm no yog 5,700 li ntawd na puas yog. Ces nws tias, no, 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 wait a minute, no, kuv paub tias yog 6,700, 6,000 tawm no na. Ces kuv tias, kuv saib ces kuv tias, o, koj daim deposit yeej hais tias 6,000 mas, tab sis thaum kuv muab coj los ntxiv, kuv muab koj cov tshev coj los ntxiv tag nrho no nws yog 5,000 xwb na. Ces wb saib seb koj qhov txawv ntawm kuv qhov li cas na puas yog. Ces kuv mam muab nws qhov deposit slip es coj los saib ib daim tshev zuj zus na, ces kuv tias, koj muaj ib daim tshev nyob hauv no na, koj sau hais tias koj muaj ib daim tshev nyob hauv no, tab sis kuv tsis pom daim tshev no lawm, daim tshev no tsis nyob no. Txawm yog li no koj cov tshev thiaj tag nrho thiaj muaj 5,700 no na puas yog. Ces nws chim ceev ceev na, ces nws cia iab liam kiag kuv hais tias kuv lossis nyiag nws cov nyiaj tam sim ntawd thiab kuv nyiag nws daim tshev lawm na. Es kuv tias, Ua cas kuv nyiag tau koj daim tshev, koj thiab kuv wb nyob kiag ntawm no na, kuv twb tsis tau mus qhov twg na puas yog? Thiab koj twb tsis tau mus qhov twg na, koj zaum ib sab ntawm kuv lub rooj xwb, kuv zaum ib sab ntawm kuv lub rooj xwb na. You're sitting like on the other side of my desk and I'm sitting on the other side only. Es kuv yuav nyiag koj daim tshev li cas na puas yog? Kuv twb tsis tau nyiag na na. Ces kuv tias tag nrho koj cov tshev koj muab rau kuv na, nws tsuas muaj npaum li no daim xwb na, es kuv twb coj los ntaus lub calculator na, thiab kuv twb coj los kis hauv lub computer na, es nws tsuas muaj 5700 xwb ne. Ces nws chim os, nws yeej chim, nws twb cem kuv, nws twb cem kuv tsuag li li na. Thaum ntawd ces neeg tuaj pom nyiaj coob coob thiab, ces kuv twb ua hais ntsej muag liab tag, kuv ntsej muag liab tag, nws twb muab kuv cem hnyav heev hab. Ces nws xyov nws xav nws li cas na yom. Ces nws cia chim ceev ces nws cia tias kom kuv cia muab nws cov tshev rau nws na, muab nws qhov deposit rov qab rau nws no. Ces kuv tias ok, tos tib pliag kuv muab this rov qab hauv lub computer rau no ces kuv mam muab rau koj no. Ces kuv muab ntxuav tawm hauv lub computer hais tias tsuag li nws tsis tau tuaj hauv thab khas lub ntawd na yom. Ces Meskas muab hu tias reverse out no na, ces kuv muab reverse out ces kuv cev nws cov tshev rov qab rau nws na, ces nws mus hauv lus fais na, nws mus hauv lus fais ces nws rov qab mus tshawb seb tej zaum nws ua daim tshev pawv lawm los li cas na puas yog. Ces nws mus, kuv pom nws ces nws mus nyob hauv lus fais nws tshawb tshawb khoom ces tom nco ces nws rov qab los na puas yog. Ces nws rov qab los ces nws los hais rau kuv tias kuv thov txim os, yeej yog li koj hais mas yeej yog 5700 xwb os, tsis yog 6000. Tiag tiag yeej yog 6000 mas. Kuv nyuam qhuav hu kiag mus tom office na ces kuv nrog kuv tus assistant tham na ces nws hais tias rau hauv, rau qhov peb lub lag luam mas thaum peb tuaj tso nyiaj rau hauv thab nab qhas na yom, ces peb yeej muab peb cov tshev coj mus luam na, muab luam ntawm lub Xerox machine na ces suav ib daim tshev nyob rau ntawm lub Xerox machine es kuv tus ntxhais ua hauj lwm tsis tau muab, tsis muab rau kuv los yog tias tsis muab nrog pob deposit no na, ces daim tshev no tseem nyob tom lub Xerox machine os. Ces kuv tau rov qab mus nqa no na, ces nws thiaj rov qab los thov txim rau kuv no, yog nws los thov txim rau kuv hais tias nws muab kuv cem ua kuv ntsev nchuav tag li, ua kuv xiam ntsev tag, ua kuv txaj muag tag li na. Ces nws mus, ces nws mus lawm ces li 30 nas this na, ces nws rov qab tuaj na yom, ces nws rov qab tuaj ua nws qhov deposit rau. Ces thaum ntawd mas kuv tsis nyob ntawd, kuv mus nyob tom qab tom back office, kuv mus xa nyiaj tawm lawm na, ces nws rov qab tuaj ces nws ua nws qhov deposit nrog kuv ib tug ntxhais tso nyiaj na yom, ces los yog tias ib tug ntxhais pauv nyiaj na, ces nws nqa, nws yuav ib tsob paj tuaj rau kuv dua thiab, tus no yuav ib tsob paj tuaj rau kuv thiab. Ces nws tuaj txog ces nws tias kuv mas txaj muag rau, kuv cia muab tus ntxhais no cem tsuag li hais tias nws nyiag kuv cov nyiaj li na. Thaum ntawd kuv cia ua hais tsis tau xav li, cia muab nws cem hnyav heev li, ua nws txaj muag tag li, kuv txaj muag kuv tus kheej thiab, kuv yuav qhov tsob paj los yog qhov plant no tuaj rau nws na es ua hais thov kev zam txim ntawm nws na, vim tias kuv txaj muag rau nws na puas yog. Ces qhov no yog kuv zaj dab neeg hais tias kuv ua hauj lwm hauv thab nab qhas na, yus yog ib tug neeg dawb huv na, ces txawm luag yuav iab liam yus npaum li cas los yog yus tsis tau nyiag luag tej nyiaj na, lub ntuj yeej pom na, es lub ntuj yeej nrhiav kev ncaj ncees rau yus xwb na. Ces thaum kawg ces lawv yeej los thov txim los yog hais kom yus zam txim rau lawv na puas yog. So that really completes my story working at the bank. So I will see you in the next video. Bye bye.